Aamma uangiinnaanngitsoq, aamma takornariartitsinermut suliaqartugut pissanganartorujussuuvoq qanoq tiguaatiginissaa. Jaa. Ilulissanimi. Illeruna naassiiga. Immaqa naammattorsuarnik Ilulissat turistissaqarlunilu kisianni. Nå, unnuk tikilluaritsi. Eqqumiilaartorujunniuk tusarnaariarama malinnaaffigilerugaluarikka illermi oqariartuutigineqartut. Qaqortumigooq mittarfittaarpat eqaannerulissaagami iluaqutippallaarmat Narsarsuaq. Eqqumiilaarami ilumuunnginnami. Qaqortumippat, nuuppat mittarfik suli ajornerulertutut inissittussaanera pappiliaatigaarput tamatta. Nå, tikilluaritsi. Qangalili imatut livernikuugama unnummut aallakaatitsilaarnissannut alianaarniarpunga. Neriuppunga nipaa ajunngitsoq. Ullumikkullu assiliivik ataasiinnaq atorniarpara. Qarasaasianni takutitseqattaarniarama oqaatigineqarsimasunik. Neriuppunga Illeq isiginnaarlugu maanga malinnaasinnaasusi uannut. Tassami naatsorsuutigaluarakku allaqqagami arfineq-pingasunut naammassissaaq. Suminngaanniit malinnaanersusi allat malinnaatikkusutasi taggerniarsigit. Taava unnummut sammisassara tassa Kangerlussuaq tikinnialissavarput Kattornannguaq. Avaqqunneqarsinnaanngitsutut tassa immaqa taasassaq eqqumiilaartorujuugami unnummut liverniarninut piareersarama. Killiffiit imaannaanngitsorujuugami politikkikkut sulinermi. Taamaammat tamassi tikilluaritsi, oqaasertalersuilaarumaarpunga aamma ulluni makkunani pisunut arlaat apeqqutissaqassagaluarpat. Kisianni malinnaaniarisi taava immaqa massakkut aatsaannaq taakkartorneqartut Illeq malinnaavigiussiuk tassani eqqartoramikku takornarialerineq una takuteqqaapallalaarusuppara. Tadam. Aajuna nunap inoqqaavinut tunngasoq takornarialerinermik ingerlatsiniarnermik aallaavilik. Qanoruna isumalik tassa imatut paasisariaqarpoq. Nunap inoqqaavi allanit ooriuteqannginnerullutik inissikkaasarnerat maluginiarneqartarnikuugami. Allamiut tikeriarlutik nunaat takornariaqarfittut atorlugu aningaasarsiorfigalugu peqataatinnagu nunap inoqqaavi tassami nunaqavissut kalaallit soorlu maani pinngitsoorniarlugu aajukua innersuussutit. Ukua tikkuartupunga massakkut uaniippoq skærminni. Una allaqqasoq ataasinnguamilluunniit atorneqanngilaq takornarialerinermi maani nunatsinni. Qaqinnikuuara takornarialerinermut tunngasunut inersuarmi nunap inoqqaaviusuusaartartut, namminiilivikkusuttuusaartartut partiit allat, ataasinnguamilluunniit atorumanngilaat una, sooq kalaallit pingaarnerutillugit inissiisoqartariaqassammat pimoorunneqarniarpa imaattoq. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq suli tamakkuluunniit tikissinnaanngikkigut. Kiisami naammasserpalulernera tikillugu uanga una qanoriarlugu. Unnummut tikilluaritsi. Ippassaaniusakkunnitut misiginarpoq Kangerlussuarmi atsioqatigiittussaaneq pisussaq. Taamaammat tikilluaqqusipallaalaarallarlanga, aajuku takkussuupput. Geisler Napasumiit, Søholm Aalborg, Tasiilaq Christina Hansen, René Nielsen Aasiaat, Pilutaq Nuummiit, Pilutaq, unnummut kisimiittunga nalorsarumaarpinga. Svendborgimiit Karoline, Stine Hammeken Nuummiit, aamma Frederik P.K. Olsen aamma Nuummiit. Taava taggerisimasoq Kaaleeraq qujaakitsoq, torrak. Peter Jeremiassen Sisimiuniit, tassa tulleriiaarpussi, aana Ujangara, Kangerlussuarmi ataaseq erserpoq, Helena Eva Lyberth. Tikilluaritsi. Qaqortumi aamma Maki malinnaavoq, Pelle Nielsen Qeqertaq, aamma Alfred Rasmussen Qaqortuminngaanniit, Ilulissanillu Helena Sofie Sandgreen. Nå, unnummut sammerusutara, takusinnaavasi uani, imatut takutikkukku pikani qulaatungaaniittut tulleriiaartussaavakka. Aajuna siullertut immaqa takutikkusutara. Tassa 2019-imi atsioqatigiissutigineqarnikuusoq. Kisianniluunniit suli taanna tikitsinnagu aana, naamik, siulliutilaassavara. Qallunaatut allaqqavoq. Qanoq paasisariaqarpa? Tassa mittarfissuarnut inatsit ilutigalugu 19-imi aana atsiugaq. Inatsisartut akuersissuteqartigut, Inatsisartunut inatsisaat nummer 4, 22. november, tassa mittarfissuarnut tunngatillugu. Allaqqavoq inatsimmi allaqqanngilaq qanoq Kangerlussuaq siunissami atorniarneqarnersoq. Ilumoorpoq. Taava taatunnga allaqqavoq illersornissaqarfinngooq qulakkeertariaqarpaa Kangerlussuaq atorneqaannarnissaa. Taava allaqqavoq tamanna isumaqatigiissutigalugu naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisui isumaqatigiipput illersornissaqarfiup atorsinnaagaa mittarfik Kangerlussuarmi, mittarfillu aamma inuinnarnik tassa civilinik atorneqarnissaanik tassa nalinginnaasutut isumaqatigiissutigalugu. Piginnittuunerlu kalaallinissasut. Kalaallinilluunniit taarusunngilakka. Kina kalaaliusoq, isumaqatigiissutigisinnaanngilaalluunniit. Aana 19-imi atsioqatigiissutaasoq. Taava ingerlaannavik tullia tikipallalaassavara. Aana 24. april ippassaq atsioqatigiissutaasoq. Ila takeq. Qanoq una oqariartuuteqarpa? Uuma oqariartuutaa ajornanngitsoralaajuvoq. Uuma asserluinnaanik oqariartuuteqarpoq. Mittarfeqarfiit A/S-inngortinniarneranut aamma allaqqareerput allaqqasut uaniittut tamavimmik. Kangerlussuaq aap atorneqarsinnaavoq, tikinneqarsinnaavoq, kisianni avataani tikinneqartarniarpat tassa Atlantflyvning. Taava Mittarfeqarfiit A/S ukiumut 158 millioner pisartussaagaluarput. Taanna Mittarfeqarfiit A/S inatsisaani allaqqavoq. Tassa imaappoq ippassaq atsioqatigiissutigisaat tupinnaannartumillu unnummut Qanoruumi aallakaatitaani, borgmesteri nuannaarput, naalakkersuisut nuannaarput, kikkut tamarmik nuannaarput, kiisaminngooq qulakkeermat Kangerlussuup siunissaa. Nikittoqarnikuunngilaq 19-imiilli. Immaqa tavlimut uunga qanillattorusunnaraluarporluunniit titartussallugu. 2019 atsioqatigiipput sakkutooqarfik taavalu civiilit. Kangerlussuaq tamarmik atussavaat. 19-imi isumaqatigiissutaavoq sakkutooqarfiup atugassai mittarfittaa, landingsbane tassa asfaltitaa, hangari tamakkuku tårnilu illersornissaqarfiup akilersussavai. Hoteleqassappat assigisaallu allarpassuit, erngunukissiorfiit suugaluarpallapataluunniit naalakkersuisoqarfiup akilersugassarivai. Suli taannarluinnaq atuuppoq. Nalornissutaanikuunngilaq qanoq pisoqarniarnersoq Kangerlussuarmi. Taamaammat ukua tulleriiaalaassavakka massakkut. Immaqa una aallartissutigilaassavara. Aana ukioq manna saqqummertoq. Matoqqanersuaq. Au, assiliivikkaakka qamittut. Ila nassuernaveersaarami naalakkersuisut suliarnerlutik. Kisianni aana qiviaraanni 22-mili politikerit Kangerlussuarmut atatillugu akilagassarujussuarmut ikiorserneqarnissamik neriuuteqartut. Ataasinnguamilluunniit taamatut pisoqanngilaq. Tassa Siumukkunni asuli oqarluartaarutit atorlugit ingerlaqattaarnikuunerat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tunngaviusumik isumaqatigiissut tupinnarsigaluttuinnartoq allaaserineqarnikuuvoq. Ajoraluartumillu puupassaarutaaginnavinnikuulluni sualummik Karl Frederik Danielsenimik aammalu Erik Jensenimik. Paatsiveerunneq angisoorujorujussuaq piunikuuvoq Siumut unneqqarissinnaannginnami. Kusassaaniarnersuaq atugarigamikku. Allatut ajornaqimmat imatut oqariartuuteqarnikuuvunga sulerinerlutik nalugaat. Taava ersarissorujummik naalakkersuisoq Piilip inerniliussaa kukkuvoq. Ataatuanik qiviaraanni naamik 900 millionit ajornartorsiutaanngilaq attartornissaat mittarfimmut 2800 meterimut naatsorsuisoqanngilaq bla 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 bla. Erik Jensenip Kangerlussuaq pillugu nalunaaruteqarnerit assigiinngitsut, Kangerlussuup mittarfimmut maannakkut takissuseqarnissaa Naalakkersuisut sulissutigaat, taamanilu oqarpugut, taanna takissuseq atorneqarnavianngilaq qanorluunniit. Naamik, Naleraq sualummik biili eqqunngitsumik paasisseeqattaaginnavippoq. 2810 meterinik takissuseqarnissaa Naalakkersuisut sulissutigaat. 2500 meterimut killippoq. Suli qulakkeerinnittoqanngilaq, taava qiviaqattaarneq qanorluarluunniit tulleriiaapput ippassaq tikillugu Kangerlussuarmut sakkutuujunngitsunut timmisartuussisarnissanut nalornissuteqarneq isumaqatigiissutigiinnermi initusoq. Nalornissuteqartoqarnikuunngilaq. Tassa taannaana puuppassaarutiginikuugaat ukua Naalakkersuisut sualummik Siumumeersut. Mittarfiliornerit niuernikkut peqqissuupput, 900 millioner koruuninik attartuineq oqarluartaarutinigaasi uani tiguseqqipput. Tassa tupinnartumik ukua atsioqatigiissutigisut marluk taamani uagut oqariartuutiginikuusarput Naleqqamiit naqissuseqqiinnarpaat. Siumut nunarput akigalugu nioqquteqarpoq innuttaasut akigalugit. Taamaattuaannarput. Maannamut killiffik ataasiaannarnani takutippaa taannartaa. Piili nuannaalaarniarit imaallaat Kangerlussuaq annappoq. Kammalaatikkuugut inerisaasimasinnaagaluarpugut Kangerlussuaq pilliutiginagu. Avataaniit attartuerujorujorujussuarnata. Aningaasaqarnerput innarlerujussuarnagu. Taamani mittarfiliornissaq pimmat oqariartuuteqarpugut arlaannimmi pisoqassappat. Nalorninaqaaq susoqarnissaanut. Naa, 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 ajortoqarnavianngilaq. Corona takkuppoq. Ukraine takkuppoq. Tunngavilersuutigut tamaavimmik eqqortuusimaneri ataasinnguamilluunniit suli oqaasertalerneqarnikuunngillat Siumumiit. Suli kukkussutitik nassuerutigisinnaanngilaat. Aali suleqatissarsiortartut. Inuit Ataqatigiit pitsaaneruallaanngillat kisianni taanna allaavoq. Uani saqqummerniagaa unnummut oqaluuserinerani tassaavoq Germiaat neriorsuinersuaq pissaaq takussavarsi. Germiaat oqarluartaarnerit ingerlaqqissapput. Malugereerpara inuit ilarpassuisa suli paasinngikkaat qanoruna Kangerlussuaq pineqartoq. Taava eqqissiivillunga nassuiaatigilaassavara massakkut. Naalakkersuisut aappassaanik atsioqatigiissuteqarput danskit naalakkersuisuinut, danskit sakkutuui Kangerlussuarmi sakkutooqarfigeqarsinnaanerannut. Atsioqatigiissummi aamma isumaqatigiissutigivaat kalaallit Kangerlussuarmut najugaqarniarpata angallannikkut kiffartuunneqarniarpata arlaatigulluunniit landskarsit kalaallillu namminneq akilersugassarivaat. Ataasinnguamilluunniit matussusiisoqanngilaq Kangerlussuarmut tunngatillugu. Taava sooruna oqarluartaarnerniaasiit malitseqassaaq aana ajornanngittoralaannguaq. Ataasiaannarnanga massakkumut Siumukkunniit maalaartut tusarnaarnikuuakka aamma Inuit Ataqatigiinniit Pituffik pillugu. Pituffimmik kiffartuussinermut isumaqatigiissut tassa sakkutooqarfik tappikaniittoq kiffartuunneqarneranut iluarinninnatik oqariartuuteqaqattaarnikuupput. Aana tupinnartua. Pituffimmi Amerikamiut Pituffimmiittut tamavimmik akiliuppaat. Suna tamaviat ingerlanissaanut akiliuppaat. Massakkut Pituffik 2 sananeqarpoq Kangerlussuarmi. Avataaniit tikinneqaannarsinnaanngilaq aningaasalersornikuunnginnatsigu. Nunatta iluani Air Greenland ersarissumik taarnikuuaat Kangerlussuarmiut angalarusuppata Dash 8-mik Nuummut, Ilulissanut, Sisimiunulluunniit, aamma allat illoqarfiit nunatsinni. Taava angalasussaarpat imminut akilersinnaappat angalasassapput. Taava taaneqanngitsoq suli massakkumut taavami Angalasussaqanngippat. Taava angalasoqassanngila? Naamik, Air Greenland oqarpoq. Taava kiffartuussinermik isumaqatigiissummik sanassaagut soorlu Qaanaaliartartut. Soorlu Nerlerit Inaannukartartut. Kia akilingaanik illersornissaqarfiunngitsoq? Ilissi uangalu skatseertartut. Taamaammat isumaqatigiissutigineqartoq Siumumiit Inuit Ataqatigiinniillu danskinut massakkut illit Kangerlussuarmi najugaqartuusutit, Kangerlussuarmi najugaqaannarsinnaavutit, kiffartuunneqarniaruit skatsikkut ingerlanneqassaaq. Avataaniit takornarissat aqqutissaqanngillat akiliinerunngikkutta skatsikkut. Illillu Kangerlussuarmiit sineriammukarniaruit, soorlu Danmarkiliarniaruit, Nuummukariarlutit imaluunniit Ilulissanut. Taava qanoq ilillutit apuutissavit? Massakkut qulakkeerneqanngilaq qanoq angallanneq issanersoq. Qassit najugaqassappat Kangerlussuarmi? Maannamut qanoq takorluugaqarpisi ilissi Kangerlussuarmi najugaqartuususi? Allaqqavammi mittarfeqarfiinngooq kiffartuussineq ingerlatissavaat. Sakkutooqarfittut ingerlanissaanik inuit 500 sinneqarlugit akiliunneqassappat? Sakkutooqarfimmuunngitsoq. Soorlu taareeriga Kangerlussuarmut tunngasut inuinnaat sakkutuujunngitsut kiffartuunneqarnerat tamaaviat ineqarnerat suna tamaat landskarsi akiligassarigamiuk. Hangari, tårni, asfaltitaalu taqqamani mittarfimmi, taanna sakkutooqarfimmi illersornissaqarfimmi akilersussavaa. Suna pivarput? Nammineq akiliilluta nunatsinni najugaqarsinnaaneq nunaqarfimmi qulakkeerparput sakkutooqarfittut inissisimasumi. Sakkutooqarfiillu tikinneqartarnera illersornissaqarfik suleqatigalugu akuersigaagata tikinneqarsinnaasoq. Soorlu Pituffik. Assigiinngissutigiinnarpara uagut nammineq akilersugassarileratsigu Kangerlussuarmi najugaqarnissaq. Ila tupinnalaaq eqqarsaatigalugu. Sooq taava Pituffimmik eqqartuinikuuppat Siumukkut Inuit Ataqatigiillu taama sullarlutsiginiarunik? Suna maalaarutiginikuugaat Pituffimmut tunngatillugu? Suunukua skatseerutit neriuutigigaat, naatsorsuutigigaat Kangerlussuarmut tuttassasut? Ila qiviaraanni qanoq ikitsigisut Kangerlussuarmi suliffissaqassanersut tupinnalaarpoq. Inuit 5000 tungaanut ukiumut angalasinnaanerat naatsorsuutigineqareernikuuvoq. Ukiumut inuit 5000. Tassa annerpaaffissaanut naatsorsuut. Kisianni sanilliullugu Sisimiunut, Sisimiuni 20.000 angalasartussat. Kangerlussuarmiut Sisimiormiut sisamaqarterutaannik angalasassappat? Soorlu ilimanarpallaanngitsoq. Sumut sanilliunneqarsinnaava taava? Immaqa Narsarsuarmut. Narsarsuaq naammassereerpat Qaqortup mittarfia annikitsuinnarnik ukiumut 1000-init 3000 tungaanut naatsorsuutaavoq. Taava taanna takkuteriarpat piffissaq qanoq naatsorsuutigigamikku taava takornarialeriasoqassasoq. Qanoq iliorluta ingerlanniarparput Kangerlussuaq? Kikkut taakani piginnittuuniarpat? Avataaneersut Kangerlussuaq pisiortorfigalugu avataaneersut oqarluaannarlanga qallunaat Kangerlussuaq pigilissavaat ooriutillit taavalu uagut kalaallit maani najugaqartut skatseertartut akilersugaralugu taqqamani takornarialerinissaat. Imaluunniit qanoq takorloorneqartoq? Tupinnalaartorujorujuuvoq massakkumut taanna inissisimaffik Siumut aammalu Inuit Ataqatigiit atsiorsimasaat Danmarkimut. Apeqqutinik tikiteqapallalaarlanga takulaarlugu kikkut malinnaalernersut. Aluu Fari, Qeqertarsuarmiit malinnaavoq. Taava Iisaaq allassimavoq: Nuup sakkutooqarfia sussava, sorsuttoqalerpat qimaaffissaqanngilaq. Lars Løkke Rasmussen nunarput pinngitsaalissavaa ila Nuummiit matuniarli. Tassa avaqqunneqarsinnaanngitsumik tassa piluttoqattaarnerat, Siumut Inuit Ataqatigiillu Danmarkimut, uagut eqqissisimaffittut inissisimaniaraluarluta, takorluugaqaraluarluta, taanna naluara sumut killinnersoq. Taava Erik Larsen allappoq: Siumut pisuutikkunnaarniaruk. Naalakkersuisunut uku pisuutitassatit. Qanoruna? Qanoruna? Kusanassagamiujunnaarlutit. Tassa qanorluunniit avaqqunneqarsinnaannginnami Naalakkersuisut iliuuseqarneq ajoramik, Naalakkersuisut partiiqarnatik inissisimaneq ajorput, Naalakkersuisut eqqartukkagut aajukua. Qanorluunniit qiviaqattaaraluaraanni Siumut aajukua uagutsinnut isornartorsiuinikortai eqqunngitsumik paasitissiineraarluta. Siumukkunni illersuisut soorlu illit massakkut oqariartuuteqartillutik, Siumut kukkussutiginngilai, eqqunngitsumik paasitissiusi, salluliorpusi, qasseriarluta tusaanikuunerparput. Tassa nuannersuaq massakkut killiffimmik oqarsinnaalluni qanormi oqarpugut. Kusassaarusukkussi takanna. Uanga Siumut partiitut saassunnissaa pisariaqartinngilara, aamma politikkia soqutiginngilara annerusumik samminissaa. Kisianni uagutsinnut isornartorsiuisimasut massakkut piffissanngormat takutippara qanoq inissisimanersut, qanoq sullarlutsigisimanersut. Ilumoorputit naalakkersuisut isornartorsiorsimasinnaagaluarpakka. Kisianni naalakkersuisuunerminni taamaallaat taamaasiunngillat. Ullumikkumut Siumukkut suli illersorpaat ukua iliuuserisimasatik. Taamaammat uanga ajoraluartumik qanorluunniit oqartoraluarpat piviusut saqqummiunnissaat pisariaqartippara. Taava Karnes allappoq: Nuiseqattaarpai Siumumiit aaqqissuussat tusagassiuutitigut saqqummertartut. Ilumut Siumukkunuku aamma IA suli pitsaanerulaanngillat. Ja. Siumukkut naalakkersuisuunnginnamik. So. Taava Aqqalu Lyberth allattoq: Skatteerutissaat qularnaannanngitsutuarsuit saammarsaatit. Tassa skatteerutissat aana tupinnalaartua, Kangerlussuaq mittarfittut ingerlanissaanik uagut skatteerluta, tamatta nunatsinniittut skatteerluta akilersussavarput Kangerlussuarmi najugaqartussat suliffeqarnissaat taqqamanilu aamma skattiilaartassallutik. Skatteerutitsinnik skattiissapput taakkua. Taperlugit mittarfeqarfinniit uagut akilersussagatsigit. Tupinnalaartorujuuvoq taanna inissisimaneq. Aamma Ulrik Maki Lyberth apeqqutaa una ersarissumik akisinnaavarput massakkut. Kangerlussuarmi umiarsualivissaq aqqusinissarlu kikkut akilissavaat? Landskarsip ersarivissumik allaqqapput oqariartuutigineqarlutillu. Qanorluunniit qiviaraluarpata aamma nalunaarutigereeraat. Suna qisugalugu? Tassa taanna tupinnalaartua. Sunalu tikinniarlugu? Ila 2500 meterinnaanissaa mittarfiup imminermini uanga soqutigivallaanngilara, ajorinngilara. Kisianni aallaqqaammulli Naleqqamiit taakkartugarput tassaavoq ineriartorneq sineriak tamaat pitissinnaavarput, nunaqavissut sulitillugit mittarfiit tallisarlugit sineriammiittut, taavalu aap Nuuk illoqarfitta anginersaat mittarfilissagaluarpalluunniit Nuuk Kangerlussuarlu imminnut suleqatigiillutik inississinnaanerat periarfissaanikuuvoq. Taava avannaaniit kujataanut, kangianiit kitaanut immaqa taamatut taallugu, Tasiilaq ilanngullugu, Ittoqqortoormiut ilanngullugu, 11.99 mittarfilersuineq periarfissaanikuugaluarpoq. Kisianni una suliassartai tamarmik neriorsuutigeqqilissavaat takussavarsi. Aamma aqqusinertaassapput arlaannilluunniit neriorsuutit takkuttuaannavipput. Taanna tikissavarput. Taava apeqqut una tulleq: Nuummut timmisartoq minngitsukulaalerpat takulerumaarpaat naalakkersuisut. Ja. Kisianni aamma Ilulissanut, ila tassa Nuummiit Ilulissanut taama utertartussaagami maani Islandimut arlaannulluunniit. Taava aana tupinnalaartua taamanikkussamut Nuummut minngitsooqattaalissappat taava milliardilikkaanni sanaannarsimassaagut aamma Ilulissani. Avaqqunnaarsinnaannginnami taannartaa. Taava Erik Larsen uteqqippaa, Siumut soqutigigaarakku kisiat taakkartorpat. Siumut pisuugami, Siumut isornartorsuisuunikuugami, Siumukkormiut illersuisuulu Siumukkunnut, aamma qineqqusaarnermi kingullermi, oqaqattaarnikuugamik oqariartuutigisumik massakkut takutitakka ilumuunngitsut. Ullumikkut killiffik tikitassaqqut ilumuunnginneraqattaaginnaavinnikuugamikku. Sisimiuniilluni immiussaavoq aamma taanna. Erik Jensen oqariartuutigivaa naamik 28-10 meteriussaaq, naannissaanik sulissuteqanngilagut, tassa taamaannassaaq, ammaannassaaq, suna tamaat pisarnermisut ingerlassaaq. Takutippara massakkut ilumuunngitsoq aamma neriorsuutai. Soqutigisariaqanngikkaluarpakka annerusumik Siumukkut politikkiat uagutsinnut tutsitsisarsimanngitsuuppata. Uanga eqqunngitsumik paasitissiinerarlunga oqariartuuteqartarsimanngitsuuppata. Taamaammat ukua piviusut aallaaveqarput uatsinnik isornartorsiuinerannit utertitsineq. Taamaasioqqusaanngilanga. Nipangajutiinnartassaagut Siumukkut kukkusinnaanngitsutut inissillugit. Naamerluinnaq. Soqutiginartigisummi kukkussutitik nammineq takusinnaanngikkaat ilumoorluinnarpoq. Taava sakkutooqarfimmut suliartortut nunaqavissuunngikkaluit akiliuttassavagut. Suu, kisianni mittarfittaani marloqiusaalaassagami sakkutuut Kangerlussualiartut danskit akilersortassavaat. Sakkutuunik sullissisut tassani assigiinngitsuusinnaagamik sakkutooqarfittummi eqqaamassavarput atorniaraat. Imaassinnaavoq sungiusaavittut. Naluvippara qanoq inissikkumaarnersut siunissami nammineq aalajangissavaat. Kisianni mittarfeqarfiit mittarfittaanik sullissiniarput. Illersornissaqarfimmut tunngatillugu. Taakku mittarfeqarfimmi sulisussat qulakkeernikuunngippata kalaaliunissaat, tassami kina kalaaliugaluunniit eqqartorneqarusunngilaq naammassillugu suli. Tusagassiorfinniluunniit KNR-imi, inuit allattorsimaffiit qaqikkakkuli taaneqaqqinnikuunngilaq. Isornartorsiungaatsiarnikuuvoq KNR-imiittut tusagassiortoq ataaseq taama naalakkersuisuullunga, namminersornermut inatsimmi isumaliutissiissumut tunngasoq ilanngussaq syv taakkartorakku sakkortoorujorujorumik kamalluni, arnap taassuma saassutariusallunga pivaanga utoqqatserniarnerlunga tusarlunga arlaannilluunniit. Saqqummiussigama allaqqasunik. Taamaammat una kalaallit kikkuunersut inissikkutsigu, taanna neriuppunga aap oqarsinnaassallunga nunaqavissuussassut suliartortussat, kisianni soorlu Pituffik takugipput, allaqqasoq Dansk-Grønlandsk Virksomhed, tassa suliffeqarfik kalaallit suliffeqarfiutaajussasoq, paasileriallaripput qallunaat Amerikamiullu nunatsinni suliffeqarfiliorlutik advokatimik adressilerlugu, tassa kalaallinngooq suliffeqarfiat. Tassa taamaammat taanna tupinnalaartorujuuvoq killiffigineqartartoq. Pilutaq taava allappoq: Qeqqata Kommuniata naalakkersuisunut noqqaassuteqarnikuugaluarput Kangerlussuup ingerlanneqarnera tigorusullugu. Qeqqata Kommunia akissaqartissagaluaramiuk? Naa. Aamma tassa inissereernikuugaat sakkutooqarfiusussaatillugu kommunit ingerlataqarusaannginnami tassani, tassa illersornissamut tunngasut naalakkersuisuniikkamik kommunilu tassani peqataasinnaanani. Uinnguaq Aslak Olsen allappoq, qassimmi immaqa Nuummut minngitsuussava. Ilumoorpoq. Alfred Rasmussen allappoq, S-61 kalaallisut taallugu helikopterit sikusartunut, ilumuuippoq. Saqqummiilaarsinnaalerparma allamik immaqa piffissaqalissaguma. Aavaaraangatta aaffat nalaanni qallunaat aavarfiup nalaani. Takornariartitsisarput umiatsiaasaralammik tikiuteriarlugit qimattarpaat. Soormi tamakku akuersissummik pisarpammita? Sumik tamakku naluippara ajoraluartumik. Oh, ana, taggerinikuugama Kaalera imaattulaarlugu. Taava nunatta iluani angalaneq akikillissava? Nej. Nalunngiliuk qanoq taava iliuuseqassua imaluunniit nunat allamiut nunatsinniit akikinnermik angalalissappat? Nuummut Ilulissanullu periarfissaqarpoq akikinnerusumik allamiut timmisartortitseqatigiiffiat tikisitsisinnaanissaat. Kisianni eqqaamassavarsi aamma, uagut nunatsinni najugaqartut skatsikkut massakkut akilersuleratsigu Kangerlussuup mittarfia, Sisimiut mittarfia, Aasiaat mittarfia. Mittarfiit tamarmik skatsikkut uagut akilersorlugit aallartippagut. Taamaallaat Nuuk Ilulissallu imminut akilersorlutik pisussaapput avataaniit tikittut aningaasaataat ilutigalugit. Aamma uagut tassani akilersueqataanissarput, akilersuinikuunerput 1,4 milliardinik, utoqqatserpunga, tassungarluinnaq avaqqunneqarsinnaanngitsut nalugunanngilarput tamatta. Kisianni skatseertarnissaq angalaniaraanni, angalanianngikkaanni ukiuni qasserparparparujussuarni massakkut parnaarpoq. Qanorluunniit qiviaraluaraanni akisunerulertitsivoq inuiaqatigiinnut Kangerlussuaq neriorsuutaanera ammaannarnissaa. 18-imi nassuerutigiinnarsimagunikku aap allaqqavoq, tunngaviuvoq imminut akilersinnaassusaanut Kangerlussuup matunissaa. Taamani eqqartorparput Kangerlussuup uummataa peerneqartoq. Ikkuteqqinneqarnikuunngilaq, massakkut pacemakereqarput, uumatinneqalaassapput, illersornissaqarfik taqqamaniissagami. Takornarialerisut illoqarfinni allani tikittarnissaat annerusumik naatsorsuutaanngilaq. Taamaammat suna angunikuuneraat tanngassimaarutigalugu naluvissorpara. Takilaarpoq una. Kangerlussuarmi najugallit, illuutillit, suliffiutillit, pisinnaatitaaffeqanngillat allatulli nunaqarfittut ingerlasutut. Jo, taanna taapallalaassavara soorunami Kangerlussuarmi najugaqaruit, tassa najugaqaannarsinnaavutit. Kiffartuunneqartarnerit allaanerussaaq. Kiffartuunneqartarnerit tassa imatut inissilissaaq: Kangerlussuarmiit allamukarniaruit Nuuk, Ilulissat, Maniitsoq, Sisimiut mittarfiit allat aqqutigalugit ingerlasassaatit. Taannali angalasarnissaq inissinneqarnikuunngilaq. Angalasussat Kangerlussuarmi najugaqartut amerlanngippata. Taava Air Greenland oqareerpoq, taava qulakkeernianngilaat sapaatip akunneranut tikittarniarnerlugu, immaqa qaammammut ataasiartarniarnerlugu arlaannilluunniit. Ujartuinikuupput, aap, takornariarpassuit Kangerlussuarmi perusuttalersimassappata, ukiut qassit, ukiut 70 kingulliit taamaasiortarnikuunatik, oqarnikuullutik Nuummukartussaapput Ilulissanulluunniit, tassanngaannaq Kangerlussuarmukartarusulissappata takornarissat, taava skatsikkut akilersuineroqqaarluta taanna pisinnaasassaaq. Sooq? Upalungaarsimaneq, kiffartuussineq, hotelit, suna tamaviaat akilersussagatsigu inuppassuarnut. Kisianni jo, nammineq suliffiutillit najugaqartut Kangerlussuarmiinnarsinnaapput. Aallaqqaammullu taanna atsioqatigiissummi pilersaarummiinnikuuvoq. Aallaqqaammullu 18-imi oqaatigineqarpoq Kangerlussuaq nunaqarfittut matuneqarnianngilaq. Mittarfittaajuna taamaallaat takornariaqarneq assigisaallu upperneqartut. Soorlu Avannaani nunaqarfeqarpoq, inuit ikinnerusut skatseerutigisakkagut nunaqarfinniittut ingerlasut. Ilumoorlunilu ilumuunngilaq. Una nunaqarfinni allanni najugaqartut imminnut napatipput aalisarnikkut piniarnikkut allatigullu. Heliporteqarlutillu. Heliporti taanna ukiumut immaqa 100.000-eqarpoq. Massakkut millionilikkaat amerlasuut. Tassa imatut taalluaannarani mittarfissuit imminut akilersinnaaniarlutik mittarfeqarfiit 35 millioninut ukiumut pisartussaanikuupput. Massakkut 105 millioniniipput Kangerlussuaq ammatinniarlugu. Taamaammat naamik sanilliunneqarsinnaanngilaq nunaqarfinnut allanut avannaaniittunut arlaannulluunniit. Ukiumut taamarsuaq nunaqarfiit allat aningaasalersorneqarneq ajoramik. Namminermi nunaqarniarunik taakani angalanissartik aalajangertassavaat. G60 ingerlalerattut matuvinniarunikku soormi iluamik oqarunik. Ilumoorputit. Kina oqarpa uku ukulu kisimik nunatsinni qusutaminni najugaqassanngitsut. Tassa taanna oqallinneq aallaqqaammulli taakkartornikuusarput inuerusaaneq tassa aallartinniarnikuusoq, 2018-imi sakkortusarniarnikuusoq Nuuk Ilulissallu kisiisa ineriartorfissatut takorloorneqarlugit pigamik oqaamik mittarfittaa imatut pisariaqarput. Kisianni paasikuttoorpakkit taamatut oqariartuuteqarnerit. Taava Gerti aperivoq ukua qanoq kia akilersussanerat assigisaallu. Nuummi taarsiivigineqaqqassanngillat innuttaasut aamma Ilulissani mittarfittaarnermut tunngatillugu. Nipeq takkuttussaq ilumoorpoq una Gerti oqariartuutaa. Nipitoorujunngortussaassaaq timmisartut anginerit mittalerpata. Kisianni nunatsinni taamatut pilersaaruteqartoqanngilaq. Taava Knud Rasmussen allappoq: Kangerlussuaq sakkutooqarfinngorpat taava illoqarfittaa qanoq inissisinneqassava? Tassami innuttaasut killilersugaalissappat soorlu Piluffimmi? Nunaqavissut imaasiallaannaq tikeqqusaajunnaassappata? Tikeqqusaajunnaarnavianngillat ilimaginngilara. Kisianni apeqqutaasorujuugami aamma suna pillugu taqqamunga attaviit isumaqatigiissutigineqarniarnersut allaqqaami illersornissaqarfik isumaqatigalugu taamaasiortassasut. Taamaammat suliluunniit qulakkeernerunngilaq qanoq pisassanersut ajoraluartumik. Taava Alfred Rasmussen aperivoq: Qanoq iliorsinnaavugut sikusartuni assartuisinnaasoq pineqartillugu? 18-imili immaqa aallaqqaammut taagaanni 16-imi uanga allanik suleqateqarlunga. Neqeroorsiornikuugaluarpunga kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut. Taavalu aamma kingorna Siumukkut kiffartuussinermut isumaqatigiissutit massakkut atuuttut atsiulermassuk politikeriullugu oqarfigaluarpakka uanga neqeroornianngilanga uannut sullinniarlunga oqariartuuteqanngilanga kisianni una qinigarnialingarsi tulluanngivippoq. Tusaajumanneqanngilanga aamma Siumukkunni tassani. Taamaammat Siumukkut uteqattaaginnavippakka tusaaneq ajormata. Imaassinnaavoq ullut arlaannik tusaaleriasaartut uteqattaarukku tusaaneq ajortut. Kisianni sikusartuni assartuisinnaaneq pillugu pitsanngorsaaniaraanni taava kiffartuussinermut isumaqatigiissut allanngortariaqarput, peerneqartariaqarput Air Greenlandikkut, Disko Lineikkut, Norlland Airilu. Tupinnaannartumik taanna sullarlunneq sipaarniarluni oqariartuuteqarnikuulluni 200 million pallillugu ukiumut akillit imminut akilersinnaassuseqarunanngivissorpoq. Kujataani neriuutigivaat Qaqortumi mittarfittaassaq piareerpat eqaannerulissasut angallanneq Kujataani taamaanngilaq. Qaqortoq sitaa ajorneruvoq nalinginnaasumik imaattuminngaanniit Narsarsuarmiit ajoreeqisoq. Regularitetsimik taanna taaneqartarpoq. Misissuikkat taakku tamarmik aallaaviupput oqariartuutigisinnut misigissutsit atunngilakka. Taavalu qulimiguullit Kujataani sumi tamaani atorneqartut nalunngereerpugut qanoq ajortiginersut. Pitsanngornavianngillat. Tassa taanna tupinnalaartua. Kisianni kiffartuussinermut isumaqatigiissutinik nutarterinngikkaanni naluara qanoq aaqqinneqarsinnaanersut. Willy Olsvig aperivoq: Kia atulerpat Kangerlussuarmi innuttaasut qassit missaat takorloorsinnaaviuk suliassaarunnissaat? Air Greenland sulisut ilaalu ilanngullugu Kangerlussuup matoreerneraniit ukiut affaa immikkut ajunngitsorsialerniarneqarput. Nuummilu Illuut A/S aqqutigalugu inissiarpassuarnik pisiortoqquneqarpoq. Tamanna eqiterinertut ersarilluinnarpoq. G2023 ersarik. Assortorsinnaanngivippakkit Willy, ilumuuippoq oqaatigisat. Tassa eqiterusserineq taanna sakkortooq ingerlanneqartoq, tassani ersiutaata ilaat. Paasisinnaanngivippara sooq naalakkersuisoqarfik maanna Nuummi sanatitsinersoq inissianik Kalaallit Airportsimut aamma atugassat. Paasisinnaanngivippara taanna inissaaleqinersuaq Nuummi pigineqareertoq, tattoqinnersuaq pigineqareertoq, akisunersiorluni maani sanaartoqaqqinnera. Ila naak sineriammi siammarteriniarneq. Naalliunnaq. Maki aperivoq, Norwegian aallartippat, aallartissamaanngilaq. Air Greenlandimut tapiissutigut qanoq qaffatsigissappat. Unammillerneqaraluarpat Air Greenlandi nunatta iluani aamma. naluara qanoq ingerlaqqikkumaarnersoq qanoq tapiissuteqassanersugut kisianni imaannaanngitsorujummik inissittussaagaluarput kisianni illersorneqarnera massakkut nalunngilarput naatsorsuutiginngilarlu unammillerneqarnissaanik arlaannilluunniit pisoqassasoq. Piluta aperivoq Kangerlussuarmi najugallit sulisorpassuit suliffeeruttussarpassooriaannaapput Air Greenlandip aqqusaartarunnaarpagu. So, taavami sulisorpassuit naalakkersuisunit arlaatigut neqeroorfigitissimanerpat atorfinnik allanik naamik oqarfigineqarnikuupput akisussaaffiginngilaat naalakkersuisut inuit sumi najugaqarusunnersut, sumi sulerusunnersut. Inuit ilaasa paatsuulaarunaramikku aamma una Air Greenland soraarsereerpaat immaqa taama taallugu sulisutik Kangerlussuarmiittut mittarfissuit piareerpata Kangerlussuarmi atorfissaaruttussaagamik. Ajunngitsorsialerlugit taqqamaniitinnissaanik tusagassiorfitsigut nalunaarutigereerpaat. Taamaammat una uanga oqariartuutigisara nutaajunngilaq. Tamarmik nalunngilaat taamaallaallugu kusassaanersuaq piuartoq uanga qatsunnikuugiga. Taamaammat nalunngunanngilarsi toqqaannartorujummik ilaatigut aamma killiffeqartarpunga taasinnaanissaanut. Ileqqorissaarnerusinnaagunaraluarpunga taavalu Siumut taakkartorpallaarnagu kisianni qineqqusaarneri kingulliit marluk takoreernikuullugit naamik akisussaaffimmik tigusisinnaannginnerit iliuuserisimasaminnut tupiginermik massakkut nassuiarnissai qanoq iliorsimanersut pingaartinneruara. Neriuppunga paasinartoq taannartaa. Taava Erni Lennert allappoq. Taamaammi Siumukkormiut Kangerlussuaq pillugu salluliutaat allat matussasutut suaarutiginikuusaat tusassallugit soqutiginartigisut. Ukiut 40 kingulliit inuiaqatigiinnut salluliutaasa ilagiinnarpaat. Qujanartoq saqqummertoqalertalersoq qulaajaasinnaasunik. Taali. Vili allaqqippoq, sakkutooqarfinngorpat Hercules atorlugu nerisassat ilaalu ilanngullugu assartorneqalissanerpat sakkutuut atugassaat. Ilimanakujuk, tassa Pituffik qiviaraanni sakkutuut imminnut pilersortarput USA-minngaanniit. Qularinngilara aamma sakkutuut imminnut pilersorumaarput arlaatigut Kangerlussuarmi. Kisianni tassa nalunartua. Marluinnaaniarnersut, quliuniarnersut, tassa nalunarami qanoq piniarnersut. Ole Karl allappoq, ukiuni aggersuni iliuuseqanngikkutta Kangerlussuaq annaasinnaanera ilimanaateqarsinnaava? Ima toqqaannartigisumik taasinnaavara, innuttaasut skattimut akilersuerusukkunnaassappata mittarfik uatsinnut annerusumik iluaquteqanngitsut tikissallugu navianaateqarpoq taannartaa. Taamaammat uagut Naleqqami siunnerfittut takorloornikuusimagaluarparput uagut atussagipput danskit akilersugaannik. Pituffik ilaarlugu kisianni uagut atugassaatut. Immaqa una piffissanngorunarpoq taava taakkartulaassallugu. Inuppaaluit isumaqaramik Naleqqamiit akerliusugut sakkutuujusussaatitaanermut nalinginnaasumik. Ilumoorluni ilumuunngilaq. Sakkutuujusussaatitaaneq danskit sakkutuuini tulluarsorinngilarput. Nunatsinni pilersitsisoqassanngimmat taava upalungaarsimanissamik arlaannilluunniit piareersimasussanik. Tullia sakkutuutut taalluguunngitsoq. Sakkutuut nunanut allanukartarput sorsugiarlutik. Sakkutuut sakkulersorlutik nunatsinni malersuisinnaapput, akersuuteqatigiissinnaapput allanut. Kisianni upalungaarsimaneq Islandimi atorneqartoq. Uagut takorloornikuugaluarparput nunatsinni pilersinneqarnissaa. Uanilu assersuutitut taanikuuarput Kangerlussuarmi paaseqarsinnaasut, aallaavaqarsinnaasut, Nummiinnatik Kangerlussuarmi. Tassanngaanniit kalaallit ilinniartillugit nakkutilliisutut, tassa sakkutuutut taaneqarsinnaasoq uagut inissisimaffigigaluarparput. Danmark akilersugaanik tamaat taaqqilaassavara. Allat aamma neqeroornikuupput, atortussanik pisariaqartitsigussi oqaannassaasi. Kisianni Siumukkut Inuit Ataqatigiit oqarput naamik danskit uagut suleqatiginiarpagut, danskinut suna tamaat ingerlatsinniarparput. Taamaammat aap Kangerlussuaq uagut aallaavigaluta ingerlanneqarsinnaagaluartoq, annassinnaagaluartoq immaqa taava taagaanni tamagiinnarnissaa aamma ulorianaatittaqarpoq. Nukannguaq Løvstrøm allappoq: Nuuk eqqartorneqareeqisoq, Ilulissat qanoq tikinneqakulatiginissaa qaammammut sapaatip akunneranut oqaatigineqarpa? Eqqartorneqarpa? Aap. Qaammatit pingasut sisamaanngikkunik naatsorsuutigivaat sapaatip akunneri Taamaammat ajuusaarnalaaraluarpoq taamatut inissisimaffik kisianni piviusut taakkartorlugillu taama politikerit akisussaatinneqanngippata qaammaassakippata ingerlaqqinnavianngilagut inuiaqatigiittut. Inuiaqatigiittut eqqarsassagutta aap Inuit Ataqatigiit Siumukkullu akilerniartigit sullarlussimanerannut qineqqillugillu taava tupinnanngilara sooq ukiut 40 sinnerlugit naalagaaffinngorsimannginnitsinnut. Sooq kinaassuseqannginnitsinnut. Tupinnanngivipput taava. Nå, Vili allappoq Qeqqata Kommuniata annertuumik akileraaruteqarnikkut eqqorneqassaaq ilumoorluinnarputit. Kommunimut sunniutigisinnaasai sooruku saqqummiunneqarusunngitsut. Talittarfiliornissamik takorluuineq aqqusinerlu allaanngilaq aningaasat igalaakkut ammut igiinnarlugit. Suu, nalujunnaareerlugu timmisartorsuarmik tikittoqaqqikkunnanngitsoq. Vili qujanarsuaq taamatut toqqaannartigisumik allakkavit. Isumaqatigilluinnarpakkit. Kisianni tassa qinersisartut qunugalugit kusassaanersuaq suli ingerlanneqarunarami. Aqqusineq sanassavarput. Talittarfik suliarissavarput. Paragraf 37 apeqquteqarnikuuvunga naalakkersuisumut. Allaat danskit Kangerlussuaq tamaviaat akilersoraluarunikku, tassunga pinngivippugut, allaat tamaviaat akilersoraluarunikku, qanoq akilersinnaassuseq killiffeqarpa? Sumut aqqusineq atussagami, aqqusineq naammassippat takorluulaarsiuk, naammassivoq, tassa aana aqqusineq. Skatteerutinik isertitaqassava? Qanoq aningaasarsiussava aqqusineq? Takornarissannguaq akiliillutik tassuuna angalasarumaarput. Ilumut. Ukiumut qassit? Ukiut kaaviiaarlugu. Nunaqavissummi. Talittarfik Kangerlussuarmi. Sakkutooqarfimmut uagut umiarsualimmik sanassaagut. Uagut sakkutooqarfimmut aqquserniussaagut. Paasisinnaanngivippara taanna kusassaanersuaq. Taamaammat ilumuuipputit uanga isumanni tassani tassunga killiffeqarpugut. Aningaasaatigut, skatteerutigut tassa aammut eqqaannartigit, namminiilivinnissaq puiuinnartigu, akissaqannginnatta, sunut tamanut neriorsuutinik aningaasat eqqartaratsigu. Christian Kreutzmann allappoq, aavarfiup nalaani, Kangerlussuarmi orsertartorpassuit, siunissami soorluuna atorunnaassasoq. Ja. KNI-gooq tigoreerpaa, Kangerlussuarmiut ilaat taamak oqarpoq. Tassa kusassaanianngivippunga, tassa tikitassarput. Air Greenlandimi sulisuusimasut tusareerpagut, tassami soqartussat. Kikkut allat taqqamaniissagamik. Sunaana sulissutigiissussatut takorloorneqartoq. Qallunaanut kiffaajartorniarpugut Kangerlussuarmi. Kikkut taamatut eqqarsartut. Naamik mittarfissuutillugu nunatta nappataa tanngassimaarlugit Kangerlussuarmiut sullinnikuuaat sineriak tamaat ukiorparparujorujussuarni. Mittarfissualiornissamut aalajangertoqarmat ersarissumik oqarfigineqarnikuunngitsut pisariaaruppusi tassani. Ersarissumik tassa taaneqarsimasussagaluaq taanna. Kisianni ajornerpaaq. Danskisut ekspropriationimik taaneqartarpoq. Taarsiivigalugit uagut ujartuinikuugaluarpugut Naleqqami pisoqassasoq. 30 millioner taasisoqarnikuuvoq inuit nuussornissaannut aningaasanik immikkoortitsinissaq. Taava ingerlaannaq oqaat, takkuuk, kiisami nassueqaasi, inuit nuussortussaapput. Peerpaat naamerluinnaq. Inuit namminneq nutserusukkunik nuussapput, matunianngilarput. Taava sooruna kusassarpisiuk? Soormi eqqortumik, ajunngitsumik innuttaasut pigutsigit? Kisianni politikerit kukkorusunneq ajoramik. Aatsaannaq allaat sooq Siumut saassuteqattaarneriga isornartorsiorneqarpoq. Soormi akueriinnaruniuk Siumut partiitut kukkoqattaarnikoq? Kukkusimutullu isiginngikkuniuk, inuerusaaneq sineriammi perusukkuniuk, taava nassuerutigineqarniarli. Sooruna kusassartuaannaraat? Inuit Ataqatigiit sineriammi nunaqarfimmi matoorarnissaanik oqariartuuteqarsimanerat akerlileriarlugu, naqissuseqqiinnarpaanaasiit naamik inuit tusaatillugit taamatut oqartarnianngilagut matumatuppat ajunngilaq. Taamatut misiginerami. Inger Davidsen allappoq: Mittarfimmi sulisut angallassinissamik qulakkeerinnittutut allassimasoqaraluartoq sakkutooqarfittullu atorneqarnissaanni pigiinnassagipput neriorsuutaasoq Naalakkersuisut siulittaasuata allassimavaa. Suu. Paatsiveerusaariinnartutut illuatungiliuteqattaalerpit imaluunniit? Naa. Eqqortumik allappat. Uteqqissavara illit allatat, Inger. Mittarfimmi sulisut angallassinissamik qulakkeerinnittutut allassimasoqaraluartoq sakkutooqarfittullu atorneqarnissaanni pigiinnassagipput neriorsuutaasut Naalakkersuisut siulittaasuat allassimavaa. Ilumoorpoq, pigiinnarparput. Taavalu Air Greenlandiuna oqartoq: Inuit angalasussat ikippata kiffartuussinermik isumaqatigiissumik nutaamik pigutta akilerneqarutta landskarsimik tikittaarsinnaavarput. Tassani najugaqartussat uagut skatserutitsinnit najugaqassapput. Taava mittarfeqarfiit sakkutooqarfimmik sullissisussat suli naluara qassiussanersut. Qulit, 20. Paatsiveerusaariinnartutut illuatungiliuteqattaalerpit imaluunniit? Uanga ataasiaannarlungaluunniit illuatungiliuttutut puupassaarineq ajorpunga. Kisianni nalunngilara Siumukkut sualummik sapiivippaat taanna isornartorsiorneqarnissartik. Aamma tusagassiorfitsisumik piginnittuunermut politikkimik saqqummiussimmata aamma qaartoorput, naamik ilumuunngilaq, naamik imaappoq, kiuninngualu immikkoortortaqarfiata isornartorsiorlugu aamma suleriuseq. Siullermimmi sakkutooqarfik Nuummut nuunngikkallarmat Kangerlussuaq sakkutooqarfittut atorneqareerpoq innuttaasutut ajornartorsiuteqarnata inuuffiginikuuarput. Aap, angallanneq taanna allanngussasoq sulisoqarniarnerlu taanna, naa, tassunga killippoq. Takusinnaannginnakku allatut tamaat. Kisianni taamani sakkutooqarfiugallarmat Amerikamiut suna tamaat akilersorpaat. Tamaaviat. Nunatta landskassianut ataasinnguamilluunniit innarliinngilaq. Taava ima paasillugu Ilulissat mittarfissuartaarniarpoq takornarissat piinnarlugit imaluunniit qanoq. Ilimanarpoq taanna annerusumik tunngavilersuutit suli atussagaat kisianni innuttaasunngooq aamma neriorsorneqarnikuupput akikinnerusumik angalasassasut. Justine inuusuttoq allappoq taava pioreersut soormi atoruminarsarunik. Suu. Iluamik oqartiinnarusunnartutit nassuertillutit. Uanga. Immaqami taanna. Immaqa nangeqqissagunarsiva. Uanga tunngavilersuutikka uteqattaaginnavissinnaavakka piumaguit kisianni tassa massakkumut killiffik nassuiarniarlugu unnummut aalajangersimasara. Ilai nuannarissavaat, ilaasa nuannarissanngilaat. Kisianni kusassaanerujussuaq nalunngilara uannut tutsinniarneqassaaq, illuatungiliuttutut nipeqartinniarsaralugu. Aamma ajorinngilara. Uanga sapinngilara taannartaa. Kivissinnaakuttoorpara. Lars Jørgensen allappoq: Tupigilaaringa illersornissamut ministeri atsiormata najuulluni peqataannginnera. Suu. Taama pingaaruteqartigisoq. Assut naluara pingaaruteqarnersoq aappassaa atsiorput. Assiginnamiuk Skype-ikkut oqaluullutik Messengerikkullu atsiugaat nassiullugu. Imatut eqqarsarnarpoq Danmark sullinneqartoq. Innuttaasunut iluaqutissaqaranilu. Suu, paasinalaartorujuk taannartaa. Qullissat uteqqiinnarniarnersoq pissanganaq. Suliffeqarfiit annikillinerisigut ipiartuaassanerpa? Tassa taanna qangalili attenimili oqaatigisarput, tassa taanna kingunerisinnaagatta aarleqquterput. Oqanngilagut taamaassaaq, kisianni aarleqqutigut arlaqaramik massakkumut ajoraluartumik uppernarsaqattaarnikut tassunga ingerlasut. Taava Pilutaq allappoq: Kangerlussuaq atorunnaarutsigu nalunngisamma ilaat allaat nunarput qimaannarnialereerpaat atoqarfissaqanngitsutut misigisimalereermata. Aali Naalakkersuisut innuttaasutik illersorlugillu kiffartuuttussaagaluaraat. Ajornanngitsunnguamilli naalakkersuisut tanngassimaqalutik qallunaat naalakkersuisunut atsioqatigiipput qallunaat soqutigisaat pillugit. Uanga aamma taamatut misigivunga. Uteqqissavaralu, qularutiginngivippara immaqa allatut torraanerulaamik aaqqissuisinnaagaluarpugut. Kisianni piffissaq massakkut tikippoq annernartut aamma oqaluuserisinnaassallugit. Qanoq pitsaanerpaamik ingerlaqqissaagut taava Kangerlussuaq pillugu. Kangerlussuarmi najugaqarusuttut najugaqassapput. Uanga taanna aamma isumaqatigisorujuuara. Kiffartuunneqarnissaat akissaqartikkutsigu torrak. Akissaqartinngikkutsigu aningaasat suminngaanniit taava tigussavagut. Tassa pingaarnersiuineq takkukkiartorami. Una taasariaqarakku pingaaruteqalaartorujussuaq. Ukiut 30-nut neriorsuutigineqarnikuugami Kangerlussuaq heliportitut inississagaluarpat 700 millionit iluanaarutigissagigut inuiaqatigiittut. Kisitsisinni tassani 700 millionit iluanaaruteqarnissatsinni Mittarfeqarfiit A/S-imut ukiuni 30-ni 1 milliardimik aningaasartorfigalugit 700 millionit iluanaaruteqassaagut. Massakkut 1 milliardimik atuissanngilagut mittarfeqarfinnut. Massakkut minnerpaamik 3 milliardimik atuissaagut 700 millionit taakku iluanaarutiginiarlugit. Tassa inuiaqatigiittut annaasagut skatteerutigisassagut qaffatsinnikuuagut. Imminermini ajunngilaq. Kisianni taava aallaqqaammulli taanna taasimasussaagaluarpaat. Isornartorsiuisara unaanngilaq Kangerlussuaq qanoq pilerpa. Isornartorsiuisara unaavoq una killiffik tikissagippoq aallaqqaammulli taakkartorparput salluneqartillutalu. Aaqqiiniarutta aaqqiisinnaavugut. Periarfissanik arlalinnik uagut tikkuussigaluarpugut aningaasanut inatsimmi kingullermik sipaarniutissanik taakkartuilluta. Kisianni atorneroqarumanngillat. Sipaarusunngillat. Neriorsuinnarusupput. Tassa taanna uanga ajornartorsiutigilaariga. Taava Alfred Rasmussen aperivoq. Aperilaa. S-61 uterteqqissinnaava sikusartunik nioqqutissanik utimullu ingerlatsisinnaanerusorarigakkit. S-61 immaqa ajornakusuulaassaaq, kisianni immaqa S-92 periarfissaassagaluarpoq. Anguteraq Høegh Olsen aperivoq: Kangerlussuaq aamma Narsarsuaq ullutsinni naleqqutinngillat mittarfittut atussallugit. Suut tamarmik piseqalernikuupput. Allaat unnuisarfiit atorsinnaanngillat piseqaangaaramik. Mittarfiit sanaajupput sorsunnersuup nalaani atugassatut. Ilumoorluinnarpoq. Suu, isumaqatigilluinnarpara. Taamaammat aamma nalilersuisoqarmat taamani oqariartuutigineqarpoq periarfissat arlallit angallannermut ataatsimiititaliap innersuunnikuuai. Siulleq sineriammi takinerulaanik Il-99-inik mittarfeeqqanik talliliinissaq Qaqortoq ilanngullugu. Saniatigut Narsarsuaq nutarteriarlugu, utoqqatserpunga, Kangerlussuaq nutarteriarlugu, Nuuk kingusinnerusukkut sanallugu. Imaluunniit Nuuk sanallugu Kangerlussuarlu paariinnarlugu. Ilulissallu 1199-erlugu. Taamaasinikkut inuiaqatigiinnut akilersinnaassuseq takutinnikuuaat. Kisianni massakkut 1599-iliorpugut Qaqortumi, pingaaruteqalaartorujuk paasissallugu una 1500 meteri 1199-ilu marloriaatingajaavoq akiata nikingassutaa. Inatsisit siusinnerusukkut eqqarsaatigalugit nassuiarnikuusut imaattorlugit. Taamaammat 1199-erneqarsimagaluarpat sipaagassarparparujuugaluarput. 1199-eraluarnikkullu Paamiut, Nuuk, Sisimiut, Aasiaat, Ilulissat, ila mittarfiit mikinerit, tallisimagaluarpat timmisartut nutaanerit, 70-inik ilaasoqarsinnaasut atorneqarsinnaasimassagaluarput. Kisianni ilumoorputit, taamaammat una Kangerlussuaq pillugu tunngaviatigut kisitsisoqarnikuusoq nutarterneqassappat qanoq naleqassava. Taava imaasinikuupput imminut akilersinnaava Kangerlussuup paariinnarnissaa nutarternissaa imaluunniit nutaamik mittarfissualiorneq. Kisitsinermili tunngaviit taakkua eqqunngitsumik atorneqarput. Tassami Kangerlussuaq nutarternissaanut allat tassa Amerikamiut akiliumanikuugaluarput. Massakkut qallunaat akilersorpaat mittarfittaa suna tamaviat nutarternissaa. Aali kisitsitsinik ilaatikkigut Kangerlussuaq piuaannassappat taanna imminut akilersinnaanngitsutut taallugu akissaqartiginngikkipput. Ila kisitseriaaseq tamaviat ajoquserami tassani. Ernumajunnaarluta taala. Takornariarpassuit isumalluutigitituaraagut. Taamatut saqqummertarnersi iluaq torrak, torrak inuiaqatigiit pillugit. Hov, video allappoq. Sooq una Viviani atsioqataanngitsoq. Oqaatigineqartajaarmammi taassuma isumaqatiginninniarneq ingerlassimagaa. Us. Angerlannermut naalakkersuisoq peqataatinneqarsimanani oqariartuuteqarmat. Osuk. Naluvippara. Naluvippara ajoraluartumik. Meeraagallaratta timmisartut immamut mittartut iluarnerunngillat. Iluarnerusortaqarsinnaapput. Sikusartunut angallannissamut isumaqatigiissuteqartoqarpa? Suu. Tassa taakku qulimiguuliaqqat ukiorpaalu 2030 tungaanut atuuttussaapput sikusartunut ajoraluartumik. Nå, ukorsiinnguinnaq tassa Kangerlussuarmut saqqummiutilaarniarlugu unnuk aalajangernikuusara taanna oqallisigilaarpara. Nalunngilara imatut saqqummiigaangama sakkortuutut isornartorsiutitut nipeqartartunga. Kisianni tassa naammatsinnikuugama ileqqorissaarnermik politikerit allat sallunerarsisut, eqqunngitsumik oqalunnerarsisut, assigisaanillu tusaakatakkakkit. Uppernarsineqaqattaaginnavilluni oqaatigisagut ilumoortut. Kukkusimagaluaruma naqqissinnaakkuttooraluarpara oqaatigisimasara. Kisianni tassa taanna tikittuaannarnera naalliunnalaarami. Hov, takkuttoqaqqippara marlunnik. Anders Benjaminsen allappoq: Angallannikkut infrastrukturi naleqqussiartortillugu aatsaat nunarput ilorraap tungaanut ingerlasinnaavoq. Mittarfiliornerit iluaqutigisussapput qanorluunniit kisitseriutsit allanngoqattaaraluarpata. Sisimiuni najugaqaruit qanoq iluaqutaassava Nuummi Ilulissaniluunniit mittarfittaarneq? Kangerlussuarmi najugaqartuuguit qanoq iluaqutaassava? Qanoq Aasianni najugaqaruit iluaqutaassappat? Paamiuni? Ila sineriak sinnerani. Kiffartuussinermut isumaqatigiissutit paarnaarnikuupput. Ukiut 2030 tungaanut. Taamaammat ilumooqqissaanngilaq una oqariartuutigisat. Imaanngitsoq mittarfik takisooq iluaqutaanngitsoq. Tamavitta nalunngilarput mittarfik takisooq iluaqutaassaaq qanorluunniit arlaannut. Imminut akilersinnaassusia inuiaqatigiittut allarujorujussuuvoq. Uanga neriorsuisinnaasuuguma, soorlu naalakkersuisooqatigiit 15-imiit 18 tungaanut assigiinngitsut nikerartut anguniarsimagaat mittarfiit qulit 12 neriorsuutigissagaluarpakka. Innuttaasut akigalugit neriorsuutit ajornanngitsoralaajugamik. Kisianni angallannermut ataatsimiititaliap innersuussai malinneqanngivillutik imminut akilersinnaasutut inuiaqatigiinnut pitsaanerpaamik aaqqiineq atorneqarnikuunngilaq. Taannaana uagut isornartorsioqattaaraangat. So, video una allataa ilumoorluinnarpoq. 15-imi mittarfiit piareersut millilernissaat ilaapput. Qaanaap Upernaviup, Qaarsuarsuit Aasiaat Sisimiut Maniitsoq Paamiut piffinni taakkunani 19 ilaasut aallaaviupput. Ilumoorluinnarputit. Toortoortarakku suli allatassaqarlunga aamma taanna aqqusaartarpara. Qujanaq nassuiaaninnut. Ilaannikkut partiit allat ersarluttumik saqqummiisarnerat iluaattarnermik tatiginassusaat apeqqusernartarlutik. Taamaammat apeqqutigerusunnartut ersarissumik akisarakkit iluarisimaarnarpoq. Allappunga illuatungiliuttutut imminut qanoq suliamut oqassanersutit paaserusullugu imaanngitsoq kamassaarillunga sulilloriarlugu. Qujanarsuaq. Aanaama, aamma kamanna ajorpunga, Kamannaasimagaluarukku taasimassanngikkaluarpaluni ilaanni paatsuungalaartarama qanoq isumaqarnersoq taamaammat immaqa eqqarsarpasikkaangama ilaatigut nuannaarpasinngitsuulaartartunga kisianni tigunerlunngivippara ilaana. Unneqqarissunik suli torrak akulikitsumik saqqummertarnersi qujanarsuaq. Tasiilami mittarfik, yes, taanna orniginaraluaqaaq. Qanoq isummeqqavisi isorliunerusut sullissinermut. Inuerusaanermut immaqa taamatut taaginnaraanni isorliunerusut sullinneqarunanngillat inuerusangaapput. Tassa qanormaa kiama allakkaat G2023 kiisa paaserusulerpara. Kiama allataa ujarpara. G60 ilaarlugu ullumikkut G2023 immaqa G23-milluunniit taaginnaraanni. Naak. Viili allataa aana nassaarivara. Ilalerusunnarami taamatut eqqarsartaaseqarnerarlugit. Kisianni naluara ilumoornersoq. Qularinngivippara ukua partiit allat eqqortumik sulisoralutik oqariartuuteqartut. Qularinngivippara inuiaqatigiinni pitsaanerpaamik sullissinerarlutik aalajangeeqattaartartut. Ullumikkut tikkuartuinunnut tunngaviuvoq, taanna ilumooraluarpat isornartorsiuigaangama tusarnaarsimassagaluarpaannga taava. Uangami naalakkersuisuullunga aammalu Inatsisartut sulininni allat oqaluleraangata: Ai, eqqunngilaq suliat, kukkuutit, una kukkunertaarpoq. Suliassamma pingaarnersaat ilagineq ajorpaat oqassalluni nipangerniarit, partiimi allamiipputit tusarnaarnianngilakkit. Iaajunngilanga, taamatut suleriusillit takoreerpagut. Aamma Siumuunngilanga, arlaleriarlutik massakkut takoreerpagut tusagassiorfitsigut taamatut nalunaaruteqartut. Tunngavilersuutit tusarnaarnagit sulisut partiini allaniipput. Uagut Naleqqami arlaqarpugut massakkut ersarissumik oqariartuutillit kukkusimagaangatta nassuerutiginissaat annernartutut isiginngilarput, pingaartutut isigaarput. Tassami Hans Enoksen Jens Namaattoorlu peqataanikuupput kommunerujussuanngortitsigamik. Taanna nassuerutiginikuuaat. Oqarlutik kukkussutaasimavoq. Arlalinnik sinneri taakkartortariaqanngilakka, inuttaat namminneq eqqartortaramigit, kukkussutigisimasatik taakkartortarpaat sumi kukkusimanerlutik, qanorlu massakkut taava aaqqeeqataarusunnerlutik. Kisianni oqarneq ajorpugut. Taamatut iliuuseqartarpulluunniit allaat inersuarmi isiginnaaraangatsigit, partiimi allameersoq Inuit Ataqatigiit taalluaannarukkit. Oqaaseqartartui ataasiaannarata malugereerpagut tusaajumanngillutik allaat narrattutut nipeqarlutik isummatik inersuarmi allannguinnarlugit allaat naalakkersuisuutisiatik inersuarmi naaperiaasoqareertoq saassussillutik kukkusimarusunnatik allat ajortumik iliuuseqarneranik oqariartuuteqarniarsarisarlutik. Tupinnalaartorujuuvoq taanna massakkut pissuseq ingerlanneqartoq. Kisianni aamma taanikuusara 18-ip kingorna. Naleraq sisamaannarnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarpoq. Killeqarpoq uagut ikiuisinnaanerput. Pingaarnersiuisarpugut sisamaannaagatta. Suna sammissavarput, suna inississavarput. Tamaasa angummaffigisinnaanngilagut. Qanorli 12-innik Inatsisartuni ilaasortaatitaqaraluarutta. Qanorli Naalakkersuisut siulittaasoqarfiit paarisuugutsigu. Naalagaaffinngupallak ila pituttorsimaneq nunamut sorsunnersuup aappaani Marshall hjælperluni qaqinikoq. Allanik ikiorneqarluni nuna alla qaqinikoq. Pituttorfianut inissisimaneq. Taakkulu oqarfigiuaannarluta ilissi suuteqanngilasi piitsuugusi namminiilivissinnaanngilasi. Nunarput taama isorartutigisoq. Pigisarsuarnik ulikkaartoq. Tupigigakku suli ingerlarsorusunnerat. Nå, apeqqutit allat takugakku allat unikkusunnginnama suli, neriuppunga ajorinngikkissi. Vili allaqqippoq, Air Greenland 100 millioner atorsimanerarpai unnuinermut aallanngitsoornermut ila siunissami sineriammiunut Nuuk Nuummut angussinnaanngitsunut imaluunniit sineriammukartunut, sineriammukarnianut. Qanoruna peqqissariaanullu kingullermik piluttoqaannariaavoq. Tassa, Iluaqutitaqassaaq Nuummi Ilulissanilu mittarfittaarneq. Qanorluunniit qiviaraluaraanni. Iluaqutitaqassaaq. Imminut akilersinnaassusaalik kisianni. Taavalu aamma sinerianut iluaqutissatut inissiffigisinnaanerput tassa nalunartua. Maannakkumut mittarfissualiorusunnikut takutitsinikuunngivipput sineriammut qanoq iluaqusigisinnaanerlugu. Akerlianik suli aningaasartorneruniarsarinnavipput Nuummi Ilulissanilu. Tassa taanna tupinnalaartua. Aslak Wilhelm Jensen alianaattoq. Ilaa ukiuni kingullerni assut naalakkersuisuusartut angallannermut assut paatsiveqanngillat ilaa. Inuiaqatigiit artukkeqqerneqaqatissanik atuffarlussiuvunga aamma peqqaannagu. Artukkerneqaqaatissanik pipallataavallaannik qanoruna aalajangiisarnerit nunatta falitsissutigisinnaavaa. Taannalu anguneqarpa kikkut akilissavaat, tassa aalisartukkormiut, sulisartukkormiullu kalaallit ajoqaaq. Tassa taanna naalliunnartua, ilumoortortaqartorujorujoq Aslakip uani oqariartuutigisaa. Tassa taamaammat una inuit ilaat paasisinnaavara sooq eqqarsaranni aningaasartai pisariaqarpallaanngillat. Aslakip una eqqortorujorujummik taasaa. Taavami neriorsuuterpassuit takornariarpassuit takkutinngitsoorpata suna kingunerissava? Kia akilissavai makkua attartorluta aningaasarpassuit inissisimaffigisagut? Ila aarleqqutinik massakkut taakkartuinianngilanga. Takoqqaalaarusuppara ilumut neriorsuutaa sumut killissanersoq. Kisianni aamma taamani nalunngilara attenimili oqarput mittarfissuit nalunaarutigitsigit sananiarlugit timmisartortitseqatigiiffippassuit nalunaassapput aallartinniarlugit nunatsinnut kiffartuussuserusullutik. 2023-miippugut, suli Air Greenland kisiartaavoq, Icelandair pilersaaruteqarpalulaarpoq, kisianni annerusumik tassa taakku nalunngeriikkagut allamik soqanngilaq. Taamaammat aap kingunipiluutissai, kingunipiluussappat avaqqunneqarsinnaanngilaq sulisartunit, aalisartunit aaneqassammata. Una immaqa Aslakip oqaatigisaa pingaartorujorujussuartut uani taasinnaasara. Ukiumut 35 millionertarluta mittarfeqarfinni tapiissutit naatsorsuutaanikuupput. Minnerpaamik massakkut 105 millionimiipput. Aalisartut sulisartullu taanna akilersugarivaat, akilersugassarilerpaat. Tassa akiligassanik tunereerpagut skattikkut naassaanngitsumik. Akilertarnikuunngisagut siornatigut. Taamaammat ilumuuipput taanna Aslakip oqariartuutigisat ajoraluartumik. Kunuk Fly allappoq: Mittarfiit nutaat sorsunnermik siunertaqanngillat. Siullertut sukkanerusumik taassanerpat. Qanoruna nunavissuaq. Naluaraluunniit. Neriuppunga. Tassa pissanganalaartua. Aana, nuannilaartoq aamma takkuttoq. Karl Kasper Olsen. Massakkut pisut nassuiaatigaatit unammilligassaqartussaallutalu ilissi suut pilersaarutigilerpisigit? Uanga tassani ersarissumik taasinnaasara aaqqissuusseqqinnissaq akileraartarnikkut pingaartorujorujussuuvoq isigaara. Ineqarneq pingaartorujorujussuuvoq aamma isigaara. Sooq taakku marluk massakkut siulliuppakka, aalisarnermullu inatsit taakkartornagu, ulluinnarni aalisarnermut inatsit eqqartortorujussuusaratsigu. Kisianni sulisartut massakkut kingunissaannut, iluaqutissaannut eqqartuipallalaarta. Pisortat ataasiaannarlugilluunniit ullumikkumut aningaasarsiutiginikuunngilaat pisortat inaateqarneq. Taamaammat ujartortariaqarparput kikkunuku pilersorniarigut inissaannik. Aaqqissuusseqqinnissaq kissaatiginikuusarput, qineqqusaarutiginikuusarput tassaavoq ukiorpassuarni najugaqarnikut, akilersuinikut, INI A/S-imiittut, initik piniarlissuk. Blokkersuaq qiviaraanni inuit oqartarput, blokkersuarnimi najugaqartut piinnarsinnaanngilaat. Andelsboligforeninginik Ulikkaarpoq sumi tamaani. Najugaqaqatigiinni taamatut aaqqissuussaasinnaasoq nalunngereerparput. SIK blokkinik tunisinnaavarput ilaasortaminnut atugassaat. Taava pilersugassagut tassaalissapput pisariaqartitsisut ikiortariallit. Innarluuteqaruit utoqqalinersiuteqalersimaullutit, namminersinnaanerit ila utoqqaat illui assigisaallu. Tamakku ikiortariallit inuiaqatigiit akunnitsinniittut taakku ikiorlugit qulakkeerlugit inissaannik immaqa assersuutigut taaniassaaq immaqa init 5000-it nuna tamakkerlugu pigisassagut taava pigissagaluarpagut. Init 14.000 sinneri missaani tunniussorlugit. Taava aserfallatsaaliinerujussuaq innuttaasut namminneq aningaasarsiorlugit akisussaaffigilissaagaluarpaat. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissaq uanga ujartugaara unaavoq skatteertarneq apparfissaanut tamaat ujartortariaqarparput inuuniarneq nunatsinni akisoreeqisoq oqiliartariaqarparput. Assigiinngitsunik siunnersuuteqaqattaarnikuuvugut assersuut taanna 29 procent taakkartoqattaarnikuusara uteqqiinnarsinnaavara. Sooq pingaaruteqarpa? Suna tamaat akitsoriartornera ilutigalugu skatti apparukku ilanngaatit atortarunnaarlugit taava pissakinnerit akilersuiunnaassapput toqarnerusunut. Toqarnerusullu skatti apparneratigut annerusumik annaasaqassanatik. Taamaammat taakku marluk salliutilaarusuppakka massakkut. Allanik aamma suliassavarput, kisianni taakku pingaartutut taakkartulaarusunnarput. Imermiunut nassanngitsoortunga. Asta ilaqqa kalaallit qaqugu naammassissagatta kukkuluttornermut. Taamaappoq. Qanoruna uatsilaarluni. Aammalu takusinnaannginnakku uannut allannersuit allanulluunniit. Knud Rasmussen allappoq, Kangerlussuaq sakkutooqarfinngorpat innuttaasut Kangerlussuup illoqarfiata ulluinnartut kiffaanngissuseqarlutik atorsinnaatitaassavaat ilimanarpoq. Imaluunniit sakkutooqarfiit inatsisaat tassanngaannartumik atuutilissappat. Naamik ilimaginngilara ullormiit ullormut allannguissasut. Aatsaat allannguissapput sakkutooqarfittut pisariaqartitsilissagunik oqarlutik assersuutigalugu, assersuutaannaavoq, Issittumi sorsoriuseq nutaaq pilersaarusiorniarunikku makkua sorsuutit qamuteeqqat, nutaat misilerarniarunikkit naluvippara, eqqoriarunga massakkut. Tamakkuninnga ooqattaaniarlutik, sakkunik piniarpata immaqa tassani aatsaat oqassapput, ai, killilersulaartariaqassarput una. Kisianni naluvippara. Kisianni sakkutooqarfittut atorusullugu oqaatigivaat. Timmisartunuinnaassanersut, droninut suussanersut tassa naluarput. Kisianni tassa sakkutuut taanna ingerlatassaat nalunngilarput. Naatsorsuutigaara, najugaqartut killiliinngitsumik tassaniissinnaanerat. Naatsorsuutigaara, qulakkeersinnaanngilara. Sinniisoq, aluu, qangamita, Royal Greenland atorunnaarniarli, piniartukkormiunut nalituneq tuttalerli. Ilumoortortalerujuuvoq taannartaa. Aningaasarsiorneq Makimit eqqarsaatigalugu takornariaqarnerup saniatigut periarfissaq suuppat. Immaqa una ersarissumik aamma inersuarmik taakkartornikuusara taalaarusuppara. Sukarsuit eqqartorneqartarput. Taanna eqqarsariartaaseq qanganitsertutut uanga taarusuppara. Nunatsinni sukarsuaqanngilagut inuussutissanik. Aatsaat Aslakki taava aalisartut nappataapput nunatsinni. Atorfilittat, qullersaqarfiit, direktøørpassuit, tamarmik akitsorsaataapput nunatsinni inuuniarnermut. Nunatta pissaatitaanik qalluisut, fabrikkimi suliarinnittut assigisaallu pilersitsisarput nalilinnik nunatsinni. Sulisartut atorfeqarput. Kisianni atorfeqartitsiniaannarluni atorfeqartitsineq aamma isumaqarpoq aningaasartuutit suminngaanneerfissanik aamma ujarlertariaqarluta. Taamaammat takornarissat aningaasarsiorfittut uanga taarusunngivippakka. Akissaajaatitut taarusuppakka. Sooq? Takusinnaalereeratsigu amerlanerit takornarialerisuusut kalaaliunngitsut. Aatsaannaq taakkartulerpara una takuteqqilaarpara. Nunaqavissut aallaavigalugit takornarialereerusukkaluaraanni aana atorsinnaasoq. Kalaallit aallaavigalugit inissiisinnaalluta. Kisianni tassa taanna atorneqarumannginnami. Qallunaat ajuallatsinnaveersaarlugit pisussaarpasikkatta. Video allappoq. Ullumi saqqummiunneqarpoq AG akiitsui 1 milliardinik qaffassimasut. Paaserusunnaq Inuiaqatigiit pigisaat A/S aammalu Ernup Akissussiorfiit annertusaarnissaanni suli atortoqaqqissinnaavoq. Maannakkorpiaq qassit milliardinik nunarput suliffeqarfiutaalu akiitsoqarsorinarpat. Ernianummita ukiumut tamakkiisumik qanoq akiliisoqartarpa? Ilumuipputit agguaqatigiissillugu innuttaasunut qanormita ila akiitsoqartitaavugut. Filip uani oqaatigisaa pingaartorujussuaq ersersartariaqarpara. Ilumuuissorpoq Filip oqaatigisaa. Inuit ilaat neriorsuisaqattaartaramik kingunissaa eqqarsaatiginagu. Aningaasanik attartuineq massakkut akisoorujorujorujorujussuuvoq. Erniaat qaffangaatsiarnikuupput. Erniaat isumaqarput akiligassaq attartukkap saniatigut. Assersuutitut taasinnaavara uanga 1 millionimik attartuiniaruma. Erniaa 4-5 procentimiitillugu. Taava avaqqussinnaanngisamma ilarivaat ukiunut assersuutigalugu 800 akilersorniarukku qaammammut 13.000, 14.000 missaani akilersortassallugu. Tassanngaanniit erniaat ilaapput aamma. Millionimik attartuiguma taamatut, apeqqutaavoq sivisussusaa, 2 million missaani utertissavara. Apeqqutaatillugu qanoq annertutigisoq sivisutigisumik erniaat assigisaallu. Kisianni nalinginnaasumik attartuineq marloriaatinngortarnera avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taava ilumuuissorpoq. Massakkut mittarfissuarnut attartuinikuuvugut akilersugassaq. Erngup nukissiorfiliorniarsaripput soqutiginagu erniaat qaffannikut. Soqutiginngivippat. Politikkikkut aalajangiornikuugatsigu tassa taamaasissaagut. Royali nunani allani oqaatiginikuusani tassa uani pilersitsisariaqarpugut, patajaatsumik suliffeqarfiup ingerlaniassammat taakku annaasaqarpugut aamma pisiaat. Aaligooq taamaasinavianngitsut. Taamaammat Royali tamatta pigisarput attartueqattaarluni pinera ernumanartoqarnera paasisinnaavara. 500 millionereernikuuvugut inuiaqatigiittut ataasiarluta. Taamaammat erniarpassuit massakkut qularnanngitsumik ernumassutaasinnaasut paasisinnaavara. Fari, qaa qangatut kommunit atuutilerniarlit Qeqertalimmi uagut Qeqertarsuarmiut minitaajuaannarpugut. Tassa ataasiaannarnanga tassa taanna tusarpara. Ataasiaannarnanga taanna tusarpara. Allaffigineqattaalerpunga. Aap. Nuliannguara tikinnikuugami ippassaq aperivoq aatissanersunga. Aap. Naammassinialissaavoq taava ukorsi. Taava. Tassa ilumoorpoq una Fari isumaqatiginaqaatit. Ataasiaannarata tassa taanna tusarparput. Soorunami nunanut allanut angalassuutta Danmarkiliaqaartuaannassasugut. Soormi Islandermiutulli Kangerlussuarmiit ornitarput toqqaannarsinnaanngitsoq. Amerlassusaat taavalu kisermaassillutalu ingerlatsinerput nunatsinni, imaannaanngitsorujummik sunniuteqartarami nunatta orniginarnissaanut. Orniginarpallaannginnami Kalaallit Nunaat Royal Arctic Line kisermaassigami, Air Greenland kisermaassigami, Tele kisermaassigami, ilaalu ilanngullugit. Allamiut eqqarsartarami taava kommunistitut ingerlatsinerput nuannertutut isiginagu unammilliisinnaagaluarlutik kisianni nalunnginnamikku, qanorluunniit unammillerusutsigaluarunik uagut Naalakkersuisuni Inatsisartunilu oqaannarsinnaavaat naamik uku atornagit uagut suliffeqarfiuterput atussavarput. Sooq taama toqqaannartigisumik oqarpunga, nalunnginnakku neqeroornikuugaluarlunga S-92-imik Qeqertarsuup Tunua pilersorneqarsinnaasoq, Avannaa S-92-imik pilersorneqarsinnaasoq, Kujataani S-92 Angallanneq pilersorneqarsinnaavoq Tunumi aammatuttaaq. Itigartinneqarnikuugami. Ataasinnguamilluunniit oqarusunnatik sooq annerusumik. Tatiginassuserinngivillutik Air Greenlandikkut illersornikuugamikkit mittarfissualiorusullutik. Uagut taamani tunngavilersuutigatsigu takutillugu Qaqortoq mittarfittaartariaqanngilaq aallaqqaammut, S-92 atuleraluarutsigu. Tamarmik aamma Kujataani eqqaamagunarpaat S-61 paarlanneqarmat Bell 212-inik iluaqutaanngivissorami. Arne allappoq: Biili aalisarnermut inatsit sumut killippa? Qeqertarsuup eqqaani qalerallit pisarineqartartut isigineqarpaat Naalakkersuisuniit aalisartut nammineq misiliisartut pisaqartaleriartuinnartut iginneqarlutik. Nallinnakassat haja. Naluipparput sumut killitsinnerat. Qaaqquneqaqqinnikuunngilagut kingullerminngaanniit, taamaammat akikinnaanngilara ajoraluartumik. Isigineqarlutik, taanna isigineqarlutik naggiserit naqqikkit ataani torrak. Aana akiniagara kingulleq nuliannguama aaleraminga. So, aavaanga. Taava naammassinialerpunga. Inga D. Davidsen allappoq: Suliffeqarfissuit kisermaassisussatut akuerisat amerlanermik namminersulivinnissamut aporfilersuutaaginnartutut isiginartarput. Isumaqatiginaqaatit. Suliffeqarfissuarnik allanik isaatitsiffiulluarsinnaasunik ujartuisoqarsinnaagaluarpat aningaasanik kaaviiaartitsiffiulluarsinnaassagaluarput. Nammineq aningaasarsiorfiusinnaasorpassuit killilersorneqanngikkaluarpata tamatta atorfissaqassagaluarpugut. Ilumuipputit, isumaqatiginaqaatit. Nangikkumaarparput, una sapaatip akunnera, Jens immaqa aamma oqaloqatigalugu nangikkumaarparput. Qularnanngitsumik arlalippassuit pulaffigilaassavagut. Aamma taalaassavara unnummut merialaarnera, Inuit Ataqatigiinnut aallaaveqarpoq imaannaanngitsunik apuussasiffigineqaratta sooq anisitaasimanersugut naalakkersuisooqatigiinnermik. Tunngavilersuutit ilaat saqqummiukkumaarpugut qanoq tusarsimanerlutigit kingusinnerusukkut, kisianni uanga oqaannarsinnaavunga aap partiimut assigiinngitsunik anguniarput Inuit Ataqatigiit Nalerarlu. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Uagut kalaallit pingaarnerutillugit naalagaaffinngornissaq aqqutissiorlugu kommunistitut eqqarsariartaaseqarata oqinnerusumik pitsaanerusumik ulluinnarsiutaa aaqqiivigerusullugit siunnerfeqarnerput paasisinnaavara soqutiginngippassuk. Kisianni tassa taanna ullut allat tikikkumaarparput, uanga oqaannarsinnaavunga tassa taakku pisinnaatitaaffeqarput taamatut, tassa innuttaasut qinersinermi kingullermi pissaanermut tuninikuuaat, uanga neriuinnarpunga tullissaanut ilissi tatigalunga amerlanerillu immaqa suli qinersinnaassagissinga, taava uanga pisussaaffilerlunga takutitsinissannut. Tulliani tusaqqikkumaarpugut, unnummut qujanarsuaq, tusaqqissaagullu.